إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer e ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver nou pou kontign bann explikasion lor bann erer ki bizin evite pandan ki nou pe gard roza oubien pandan lemwa de Ramadan. Alor, apre ki nou finn koz konsernan bann erer roza e fidya, inshallah, nou pou koz konsernan erer ki bann dimoun fer par pa antrenn zot zanfan gard roza kan zot ankor peti. Alor, pena dout ki Lislam, li finn anlev laplim depi trwa. E enn parmi ladan, lor enn zanfan ziska ki li gagn ihtilam. Alor, tan ki enn zanfan li pa vinn baligh, ki li swa enn garson oubien enn tifi, alor, taklif pa obligatwar lor li. Tou bann lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, ki li swa bann lord oubien bann anpesman, alor sa, li pa obligatwar lor li. Me malgre ki li pa obligatwar, malgre ki roza pa obligatwar, malgre ki salat pa obligatwar, me selman nou pou trouv ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre bann paran ki lor zot li obligatwar pou zot antrenn zot zanfan, pou ki zot zanfan fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan salat, li dir, "مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين." Ordonn zot zanfan pou fer salat kan zot zanfan finn ariv 7 an. Alor, malgre ki lor 7 an, enn zanfan, li pa obligatwar pou li fer salat, me li obligatwar lor paran la pou antrenn so zanfan. Si paran la pa fer sa devwar la, li, li gagn pese. Si paran la pa fer sa devwar la, li, li gagn pese. Zanfan la pa pou gagn pese, li. Alor, lantrennman fer ibadat Allah, li enn kiksoz ki koni depi lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e bann sahaba ridwanullah alayhim finn konpran ki pa zis salat ki nou antrenn nou bann zanfan, me nou osi antrenn nou bann zanfan pou gard roza. Raporte par Ar-Rubai' bintu Muawidh, li dir, apre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn pou gard roza Ashura, o koumansman de Lislam, roza Ashura ti obligatwar. Alor, nou ti pe gard sa roza la, e nou ti pe fer nou bann zanfan gard sa roza la. Se pa zis zot ki ti pe garde, me bann zanfan osi ti pe garde. E nou ti pe aranz bann zwe avek lalenn pou bann la. E kan enn ti pe plere akoz manze, nou ti pe donn li sa zwe la ziska ki ariv ler iftar. Setadir zis pou ki nou divert latansion de sa zanfan la, kan li koumans gagn fin, li koumans plore, donn li enn zwe, les li zwe, zwe, ziska ariv ler iftar, lerla donn li manze. Sa se pou montre ki bann sahaba, ridwanullah alayhim, zot ti pe antrenn zot zanfan pou gard roza depi tipti laz mem. Raporte par Hisham, li dir, mo papa Urwa ibn Zubair ti pe ordonn so bann zanfan pou gard roza kan zot ti pe kapav siport li. Se kouma zot ariv enn laz ki zot kapav siport roza, alor Urwa bin Zubair ti pe fini koumans fer zot gard roza. E li ti pe ordonn bann la pou fer salat kan zot ti pe rezone. Alor, enn fwa ki enn zanfan koumans rezone, nou kapav fer li fer so salat, e enn fwa ki li kapav siport roza, alor nou kapav fer li koumans gard roza. Sheikh bin Baz, rahimahullah, li dir, bann zenn garson e bann zenn fi, kan zot gagn 7 an a monte, nou ordonn zot pou gard roza. Sa pe koz avek bann paran. Pe koz avek bann paran pou ki zot antrenn zot zanfan depi tipti laz mem, li dir, kouma zot gagn 7 an a monte, nou ordonn zot pou gard roza, afin ki zot abitie avek li, afin ki zot abitie avek sa ibadat la. Koumsa mem Sheikh Saleh Al Fawzan, li dir, bann responsab de bann zanfan pa gagn drwa les bann zanfan la kontigne pa fer salat e pa gard roza kan bann la finn atenn laz de piberte. Me enn fwa ki inn ariv laz piberte, la nou oblize gete, nou oblize met enn ti forcing lor zot pou ki zot fer zot salat e zot gard zot roza. Alor, pena dout ki pou enn bon formasion pou nou bann zanfan, li inportan depi tipti laz mem, nou antrenn zot fer tou ibadat. Pa zis namaz, pa zis roza, me mem pou enn tifi, nou koumans abiy li konvenableman, depi tipti mem. Nou koumans fini fer li abitie avek hijab, jilbab, pou ki kan li grandi, li fini abitie avek sa labiyman la. E koumsa mem, nou pa donn zot bann move labitid par fer zot met bann linz ki pa korek, parski sinon, kan zot pou grandi, li pou difisil pou zot sanze. Alor, depi tipti laz mem, enn mizilman, li pran kont so zanfan, li fer li, ki li swa enn garson, ki li swa enn tifi, li fer li abiy konvenableman, li fer li fer so bann ibadat, afin ki kan li grandi, li abitie avek sa bann ibadat la. Alor sa, se seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn sa oumat la pou nou antrenn nou bann zanfan depi peti mem, malgre ki li pa ankor vinn obligatwar lor zot, me li nou devwar etan bann paran pou nou koumans fer zot, inisie zot a sa bann ibadat la, e nou veye ki zot fer ibadat la bien. Fodre pa enn paran, li fer so zanfan gard roza ziska midi, apre li dir li, "Wa, aster to kas to roza." Non. Kan li kapav gard roza, li finn ariv enn laz ki li koumans konpran, li kapav gard roza, nou kapav anbet li kouma nou trouv bann sahaba, zot ti pe donn bann zwe sa bann zanfan la pou zot zwe, zwe, e zot bliye manze, bwar, e zot kontign gard zot roza ziska iftar. Alor, sa lantrennman la, li inportan, enn paran pa fer so zanfan gard roza ditou, ziska ki zanfan la atenn laz piberte, pena dout ki sa li enn erer, parski kan zanfan la pou atenn laz piberte, lerla li pou trouv sa ibadat la difisil. Alor, pou ki li pa trouv sa ibadat la difisil, nou fini abitie li depi zanfan mem. Si enn zanfan depi laz 5 an, 6 an, nou trouve li kapav gard roza, nou fer li gard roza. Mazine si li fini gard roza depi 5 an, 6 an, kan li ariv 10, 11, 12, 13, 14, 15, alor li fini abitie, e kan li fini ariv laz piberte, alor sa ibadat la vinn fasil pou li. Alor, sa se erer ki nou ti anvi atir latansion lor la, savedir fodre pa enn paran, li pa antrenn so zanfan pou gard roza, okontrer, li bizin fini antrenn li depi tipti mem, ki Allah Rabbul Alamin, li ed tou bann paran pou zot antrenn zot bann zanfan, e ki Allah Rabbul Alamin, li ed sa bann zanfan la osi pou zot gard zot roza bien, e ziska zot vinn gran, zot kontign gard zot roza. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.